الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت نمسي زربة حضرات سين أيكوي خدين مك نوم من ترغن نوم مدي دنیا أسيدگي حلگني أيكوي أسين بپنسي سيبنا إرويدب پنسي دي دنیا أسيدگي حلب بطندا أويگدوري بپنسي أدنا ngasi dunia asida layriba fawbadi aikoi isagi apamba isagi ikhtiyar sing asi thaduk laga Allah gi apambada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gi tarika da punsi lelhauba asi masina aikoi gi damakta khwaidagi hena laibak phaba oigani huji Ramzanul Mubarak ki matik magul lairaba matam ayambagi saruk haukhare haibadi ahanba ashra Ujik ani suba asrasu loijalakadawre ahum suba asra ujik etikaf ki matam yausilakle aduna aikoi khudingmak etikaf ki matangda maru oiba masail sing amadi etikaf karamna phamgani etikaf phamma matamda kari ibadat tawgani etikaf phambada karamba matamda aikoi masjid ki mapanda thokpa yai haibana chingba masail khara aikoi ngasi khangminnasi Maramdi ibadat khudingmak asi isagi apambada aina hekta tawge hairaga tawba yaba natte Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na karam maina tawgani haiba asi loinamak taklam labani aduna etikaf hairiba asidi aikhoida chahi amada amuktang lakpo oibanina masigi matangda masail khanglam labasu kaukhiba yauromgani aduna aikoi khudingmak masigi matangda maru oiba masala khara chaurakba khangminnasi ahanbada aikoi etikaf ki matangda khangadabasi etikaf famba asi sunnate moqa alal kifayani nupa singi damakta sunnate moqeda alal kifaya haibadi etikaf famba asi sunnate moqedani masjid ta isa gi layriba masjid sing asida har muhalla da kam se kam yamdrabada mi amamamdi etikaf famba zaruri ni karigumba karagumba gi masjid amada miyoi ama fawba etikaf famdadana masjid adubu khali oiba tarabadi hairiba mahla aduda layriba mipum khudingmak loina sunnat ama thadokpagi gunah pugani aduga mipum mahla amada layriba miyoi sing adudagi mi ama khakna masjidta etikaf ki niyat ta phamkhre adu oirabadi mahla pumnamakki mathaktagi kifaya oikhragani phamkhriba aduna kafi oiragani aduga etikaf ti mipum khudingmak phambana khwaidagi hena phai maramdi aikoi Ramzanul Mubarak ki matik magul lairaba tha asida sumdasu amal ibadat hena thoina tawribani sidagi amakke hengatna etikaf ki niyata masjid ta phamkhiba tarabadi nurun ala nurni mangalamni mathakta mangalni sawab ki mathakta sawabni aduga etikaf ta phamliba mi adudi mahakna ibadat suktau tawdrabasu mahakki damaktadi Laylatul Qadar gi ahingda ibadat tawbagi sawab adumak phangagani maramdi etikaf phamba mi gidi tumbasu ibadat chabasu ibadat thakbasu ibadat mahangna tawriba thabuk khudingmak loinamak ibadat to oiradabadina Ramzan gi aroiba ashra aroiba tarani asida Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na Laylatul Qadar gi ahing si oigalli na hairamma banina kisi bi ahing amda Laylatul Qadar gi ahing oikhiba tarabadi Laylatul Qadar gi ahing chuba ibadat tawbagi sawab etikaf famliba mi adudi ibadat tawdabida tummaga layraso dum sawab ikhradabane ba Allah tabarak wa taala na aduna aikoi khudingmak etikaf si phamgadabani amasung etikaf phamlaga Allah gi ibadat ta punsi lelhaugadabani etikaf famliba mi singna masjid tagi karamba matamda thokpagi ijazat no haibadi mahak etikaf famkhib taragadi masjid tagi thokpa sukya yadrabani adubo kuch arji cheeze jo aikoi gi thakta zaruri oina laiba posak sing adudi madugi damakta thokpada shariat ne ijazat khara piri madudi ahan bada pesap pakhana tawbagi damakta masjid tagi thokpa matamda mahak ki etikaf kaide etikaf ki manungda adum changani
ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯖꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯁꯖꯤꯗꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐ ꯀꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯦꯇꯀꯥꯐꯀꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐꯇ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯐꯇꯥꯔꯒꯤ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯃꯁꯖꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯖꯜꯂꯛꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯁꯖꯤꯗꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯥ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯐꯇꯥꯔ ꯇꯧꯅꯔꯤ, ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎꯅ ꯄꯨꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯉꯜꯂꯞꯇꯪꯒꯤ ꯏꯐꯇꯥꯔ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯂꯩꯔꯕ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀब्ꯖꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯕꯦꯆꯦꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯗꯕ, ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯕ, ꯆꯨꯔꯨꯞꯁꯤ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯁꯖꯤꯗꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐꯇ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯈꯩꯅꯤ ꯆꯥꯏꯌꯦꯕ, ꯃꯁꯖꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯖꯤꯗꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯉꯜꯂꯞꯇꯪ ꯈꯩꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯛꯑꯦ, ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯂꯥꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯔꯝꯖꯥनुल मुबारकꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯇꯤकाफ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯜꯁꯤ ꯀꯇꯤ ꯇौर पर ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ, ꯆꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯜꯂꯞꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯖꯥꯖꯠꯅꯤ ꯁꯔꯤꯌꯠꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯁꯖꯤꯗꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯝ ꯑꯕꯨ ꯍꯅꯤꯐा रहमतुल्लाह अलैह ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯖꯗꯤꯛꯇꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯕꯤꯂꯥ ꯖरूरत ꯃꯁꯖꯤꯗꯀꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯟꯅꯠꯀꯤ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐ ꯖꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯃꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯇꯀꯥꯐ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯝ अबू यूसुफ अमदी इमाम मोहम्मद इमाम अबू हनीफा की सात्रनी अनीसिगी नजदीक तमखोइन है करीगुंबा ngलप्तंगी खजिक्तंग अखोइन मस्जिदतगी थोकलुब तारबसु ngलप्तंग मिनट अमा अनीगी सेकेंड अहुम मरीगी मस्जिदतै थोकलुब तारगसु एतकाफ्ता करीसु अकाइबा लैते। अदुना फोकहा सिंगना असुमना इरी ngलप्तंग खजिक्तंग मती अमतंग एतकाफ्तगी मस्जिदकी मपानदा थोउब तारगसु मदु एतकाफ्ता करीसु अकाइबा ओइरोय हाइना इरी। अदु कनागुंबा मी मुलाजिमत तौबा सरकार की थबुक तौबा मी अमा नत्रगना किसी कंपनी दा थबुक तौरिबा मी अमा हाइबदि महाक के थबुक सि चत्तबा यादबा जरूरी ओइबा चत्रगदि महाक की थबुक तगी तानथोकपिरकदबा नत्रगना मागी तोलोफ कखिदगबा अदुगुंबा जरूरी ओइबा मी एतकाफ्ती फमनिंगबा अदुगा मागी थबुक्तुना मरम ओइरगे एतकाफ्ता फंबदा अकाइबा ओइरदि महाक की दमक्ते एतकाफ फंबदा गुंजाइश ओइबा लंबी अमले मदुदी महाकना एतकाफ फंबा हौद्रिङाइदा एतकाफ की दमक्ता फंबनेना चटपा मतमदा अहानबा महाक नियत तौबा ताइ करम्बा नियत तौगनी फुलाना वक्त हाइबदि मागी थबुक चटकदबा टाइमिंगदो आई पुंग 9 दगिना पुंग अनि फाउबो ओइरो पुंग अमा फाउबो ओइरो हाइरिबा मतमसी आई ऑफिस ता चटकनी नुंगतीगी हाइबा सि महाकना मतमदुदा एतकाफ फमद्रिङै ममांगदा मसिगी नियत सि तौरगा एतकाफ फमख्रे अदु ओइबा तारगदि हाइरिबा मतमसिंगदुदा महाकना मस्जिदतगी थोअगा ऑफिस ता चटलुबा हलकबा अदुगा हल्लगा अमुक एतकाफ ता फमबा असिदा कैसो अकाइबा लैते मागे अदुम एतकाफ ओइगने। अदुमै तौदना अखोइगी पेशाब पखाना पेशाब तौबा मपान थोकपा अमदी नत्रगना वजू तौबा सिसिंगसिदी एक वक्ती तौर पर नमाज की दमक्ते जरूरी ओइबा पोटनिना सिगी दमक्तदी नियत तौद्रगसु हाना ममांगदगी नियत तौजंद्रगसु अदुम थोकपा मतमदा करिसु अकाइबा ओइदे। अदुगा अतोपा थबुक थौरमसिंगददी चत्तबा यादबा जरूरी ओइबा थबुकसिंग आइगी मांगदा लैबा अदुसिंगदुगी दमक्तदी हाना ममांगदे एतकाफ फमद्रिङाइदा आई सिगी मतमसिदा आई सि मैना चटकनी हाइबगी नियत तौखिबा तारगदि महाक एतकाफ की मनुंगदगी हाइरिबा माना नियत तौखिबा थबुकसिंगदु थोगा चटुबा याइबा। समना हाइरबदा फुलाना आइगी महलासिदा करिगुंबा कनागुंबा मी अमा लैखिदबा यावरकबा तारगदि आई हाइरिबा मीदुगी जनाजा सोनबा चटके अदुगा
fulana mafamduda dingi zora matawgadawri natraga dingi majlis ama laigidawri natragana atopa achoba alim ama lakadawri mahaki bayan laigani lawmaijing numitta samna hairakanda lawmaijing numitta magrib matungda oiro natragna esa matungda oiro kisi bi wakta adugi matamduda bayan laigani ai adugi bayan du yawba chatkani aina hana mamangda niyat tawjilhawre etaka famdringaida adordi ai adugi mafamduda chatlubagi gunjais oigani kari sukai roiba aduga aina mamangda niyat tawjalhawdreba aduga achanakta karigumba pot lama aigi mangda lae janaza oiro natragana anabagi oiro natra kisibi ama achanakta aigi mangda lae aina chatrasu yaba pot aduga chatlasu yaba pot adugumba aigi mangda lakpa taragadi adu chatpagi ijazat natte aduda aina chatlub taragadi aigi itikaf kai khraganeba aduga amaromda janazagi anaba unaba chatpagi asgumba dingi thabuk-sing asi aina chatrabasu yabo ergadi chattabana phai aini adugi niyat tawdragasu chatragasu kaisu kairoi adu aina chatriba adu aisi hana aigi mahalada natraga khun sida asiba ma thogakpa matamda ai adum chatlaga janaza yawba misak amaneba etikaf ta famghibana maram oiraga ai anaba asiba gi janaza adu yawba chatpa ngamdrene adordi Allah taala na janaza mayamna son khirba sing adu da ai gi su sawab ibigane adumai tawdana laikai da mahalada ana ay thogakpa khuding maksi ai hana dagi adum unaba chatleba aduba ai etikaf ta famghibana maram oiraga ai gi laikai da mahalada khungangda anaba ma thokpanda ai unaba chatpa ngamdreba adu oirasu aina chattaba taragasu Allah taala na chatpagi sawab chapmanana ibiganeba maramdi aigi hanadagi tawrakpa amalni adubu amal achoba ama tawribanina aduduna aina atopasing haibadi hujiki thabukto gi sawab Allah taala na pibiganeba ab etikaf karamba masjid tafamgani karamba masjid tafambana etikaf ki damakta khwaidagi hena phabage masigi damakta masjid ki silsiladi ahan bada مسجد حرام حیبدی خانہ کعبہ کی مسجد تے اعتکاف فمبا خواہدگی ہے نفعی انی صوبہ درجہ دا مسجد نبوی حیبدی مدینہ منورہ دا فمبا اہم صوبہ دا مسجد اقصا حیبدی بیت المقدس اسیدہ فمبا حیبدی اہان بدا مسجد حرام انی صوبہ دا مسجد نبوی اہم صوبہ دا مسجد اقصا حیبدی مسجد اہم اسیدہ اعتکاف فمبا کی تنزال لائربا امدی انگوندا پھمبا ngambagi capacity leiba tarabadi hairiba masjid ahum sida khwaidagi hena phabadu da chatlaga ikhoina etaka phamluba asi khwaidagi hena phai adu masigi makha tarakpadana jama masjid haibadi khun jama masjid haina leiri aikhoi manipur dadi ayam loina mahala khuding maksi chapmanana kaidawi adubu atopa palam dadi jama masjid hairibasina khwaidagi hena chawbu masjid oinei doikhoi manipur dasu oinari adu khwaidagi hena chawbu masjid jama masjid nena leiriba adu jama masjid tuda phamba aduna khwaidagi hena phai adugi mathang tarakpada jama masjid ki mathang da namazi yamna soliba namazi masjid thanna namaz soliba natraga thandragasu namazi yamna hena thoina namaz soliba masjid to adugi duda chatlaga etikaf famba asisu khwaidagi phaba potni adu punnamak asigi tartib se sigi sida aikhoina khangjangadaba amadi kana gumba mi ama jama masjid ta chatlaga etikaf famge na khalliyeba adu magi mahallada etikaf fambi ningai mi em pholaitre mai mahalla si khali oigedawreba adu oiradi magi damakta khwaidagi hena farisi mai mahalla du da phambane hena phayeba adumai tawduna kana gumba mi ama masjid haram da chatlaga etikaf famune na niyat tawduna haibadi ma wakhan leidana tayari da leireba adu ko na khange e magi mahalla da mi em te etikaf fambi ningai leite adu ordi magi damakta khwaide hena farise masjid haram da chatlaga phamubagi mahutta masagi mahalla da masagi masjid tu da phammaga etikaf adum tawraga leiba aduna magi damakta khwaidagi hena phayeba ab mathang sina nupi singi etikaf ki matang dani nupi singsu etikaf phamba yaeba makhoi gi damakta phambagi tartib ti ahan bada karino masagi mayum da phamgadabani nupi gi ti atopa mafam da chatlaga etikaf phamba yade manipur da chatnabi oina mara ama sum tawramme nupi khara
atop atop mi gi mayum da chat laga fulana adu gi mayum da chat laga etikaf fammi me hairaga nupi manga tara nga punjal laga etikaf fammi me na phamba adu yade nupi gi di magi mayum da phamgadabani mayum da phamgadorsi karamba mafam da phamgani ektok masagi khas karke namaz soningai gi ne na ibadat ga oina khaidoga thammiba mafamdo adugi duda dum etikaf phamgadabani aduga karigumba etikaf ki damakta mafam tongan khaidoga yumda laiteba ado eradi ahan bada mutayyin tawba tare yumgi kisi bi yum singi banung sidagi mafam mamada namaz kinena tongan haibidi ibadat tawfam ibadat khana ama mutayyin tawraba adugi matungda yumda etikaf phamgadabani aduga mawafam amana nupi singi mahaki nupagi ijazat yaudana nupina etikaf phamba yade maramdi etikaf phamba asi mustahabni nupi singi damakta adu mahaki nupagi ijazat mahaki nupagi ayaba lawba haiba asina magi mathakta farazni aduna magi nupane ijazat pidragadi mahak etikaf phamba yade mayumdasu aduga etikaf phamningba tarabadi ahan bada masagi nupada ijazat lawba tare ijazat pidrabasu mangonda samjaiba tare gyan tahanningai gi hotnaba tare ai sumaina phamjage masigi amal ibadat ta punsi lenjage wagera wagera mana yaningai gi mawongda mangonda samjaiba tare do karigumba mahakne ijazat piraklabadi madu mahak phamba khwaidagi fare aduga ijazat supi ma pidrene adu oiba taragadi mahak ki damakte etikaf phamdaba tare adu phamdragasu ijazat lawba hotnarambiba etikaf phamge na niyat tawramliba nupi dudi mahak ki mawane ijazat pidrabat oirabasu mahak ki damakta etikaf ki sawab Allah taala na pibiganeba maramdi mahak na niyat tawramlibanina Allah Ta'ala na mahaki niyatugi matung inna mahaki etikaf phambagi sawab pinabi gane be inshallah ab etikaf ti phamme ba etikaf phammaba matungda aikoi kari kari ibadat tawgani karamna punsi lengani haiba aduni nungsi jarba hazrat singh etikaf phamba asi achauba ibadat amaneba roza ga haifet haifet manaba amani haibadi roza dagi su hena edoba adugumba ibadat amani roza dagi henba haibadi miyoi basi roza henbadadi chaba thakba amadi jima tauba atai atai guna sing dagi somdasu guna dagi loina makan gadami roza ge halatadi amuk hena guna dagi nga iyeba tauba tabu roza hena ayyum gi thabuk thaura chatpa yai yumda halakpa yai yumda leiba yai Duniawi oiba thabuk thara khudingmak tauba yai yumgi mi singa wari watai sanaba khudingmak loinamak makoiga khanna tanaba rujagi halatta yariyeba adubu etikaf sidadi adu pumnamaksu amuka loinamak ka amneba ekto rozagi halatta isagi khwaishat sing isagi apamba sing thado aba adugi matungda amuka yumga su pura mari tatnaraga ithan khakta Allah gi damaktanena masjidta yaksui oina laikhrabaneba adu oiba tarabadi yamna matik magul lairaba ibadat amani aduna fuqaha singna iri rozagi halatta kanagumba mi haibidi etikaf ki halatta kanagumba mi ma ibadat machet am huwa tawdabida sirf tummaga lairasu mahaki damakta sawab oigani haina fuqaha na sigine be iri se na etikaf ki halatta ngammibam khoi Quran tilawat tauba Allah gi zikr tauba tasbih chatpa amadi Quran tamba tambiba askum laba ibadat ki oiba posing ase yaribam khoi masida punsi lenba Allah Taala na ikoi khuding mag amal gi pangal pi nabi bo oisanu amadi ngamlibam khoi yaribam khoi masjid thanna etikaf hamningai gi Allah na pangan pi nabi bo oisanu sumdasu Ramzan asidi matik magul lairabani har thabuk khuding magtagi aikoi sangdo aga tayari da leigadabani aduna Ramzan gi aroiba ashra asida Lailatul Qadar gi ahingsu lakani lakalli haina Allah gi Rasul sallallahu alaihi wasallam na haibiram labani aduna aikoi etikaf gi halatta leiraga Ramzan gi aroiba ashra asi leningai gi hotnasi aduga aroiba wafam amana etikaf karamba matamda kaigani haibadi etikaf kai khrabadi kari taugani haiba adugi matangni etikaf kaibasi maram leitana masjidtagi thoaga mapanda kuina leithoradi mahaki etikaf kai khragani aduga etikaf kai khiba tarabadi mahaki damakta karam taugani mahak
etikaf kaikre adu oirabadi mahakidamagta nongma kaza singba tare hairibe etikaf tugi numit tarani mak kaza singbagi zaruri natte adu aikoigi imam singi manu Imam Abu Yusuf nadi asumna hairi etikaf kai khiba tarabadi mahak Ramzan gi atopada numit tarani roza helaga etikaf ki kaza singadabani haina hairi adubu ehtiyatan adumaina tawbana hena fai adu kaigumba tawdrabasu nongma amuka hanna fammaga masita adum etikaf fammaga adugi kaza singhi gadabani aduna aikoi khudingmak etikaf famba haukhib taragadi ibadat ta punsi leningai hotnasi aduga etikaf famdaba hazrat singsu Ramzanul Mubarak ki aroiba numit tarani asidadi yaribam khoi henjanna ibadat tawningai gi hotna sebe inshallah khas karke numit kunma thoini suba numit kul humdoini suba numit kun mangani suba numit kun taret ni suba numit kun mapanni suba hairiba takrat sing ase asigi side henna thoina ahing tumda bide ibadat tawningai gi hotna sebe hairiba takrat ahing sing sigi manungda amada natraga amadadi Laylatul Qadar gi ahing oigani haina takbiram libanina madugi ahing du phanghoningai gi damakta madugi ahing du de ibadat tawhoningai gi damakta aikoi asigi singsi ibadat talen se inshallah Allah na aikoi khudingmak amal gi pangal pi nabi bo oisanu